Duqv loh, duqv loh. Jienv ziux mbuo baeng mbiauz loh. Lorz jauv, lorz jauv, lorz jauv. Zeiz aqv, zeiz aqv, zeiz aqv, nzunc aqv. Nzunc zeiz aqv. O, hnangv naaic nor mborqv yaauc aac. Duqv yaac, duqv yaac, duqv yaac. Duqv yaac, duqv yaac, mbiauz yangh, mbiauz yangh. Mbiauz yangh dorn, mbiauz baeqc dorn. Baan naaiv. Mungh gaax, gengh, gengh. Da'hnangv, da'hnangv, duqv nyanc nzunc. Mbuo mangc gaax muoz-doic. Fai ninh nyanc duqv longx nor, ok lorqc. Ok, mbuo muoz-doic mangc yie mbuo nyanc mbiauz. Siepv deix loh, nziex gaav daaih loh, jauv-jouh mbuo daaih mangc gaax yie mbuo zoux nyei. Duqv nyei. Yie naaiv yie daaih nyanc nyungc mbiauz, yie maiv nyungc mbiauz, yie daaih nyanc nyungc mbiauz haiz longx hnyouv bun mbuo muoz-doic dauh dauh duqv buatc longx hnyouv yie nyanc nyungc mbiauz. Gaav daaih maah, ih dauh seix deix gaax. Nyanc mbiauz, nyanc mbiauz. Yie butv baengh mbienv namx nyei mbuo. Mingh huaav mingh. Haaix nyungc yorc yie baac. Nyungc yaac gamh njiec mbungv. Nyungc baac maaih nyei oc. Maaih nyei oc. Maaih nyei oc. Naaiv mbuo nyanc deix nzaang zorpc jienv maah. Bieqc nor nzaaux maah. Mbuo mv longc deic-bung yietc kang. Nyanc mbiauz, nyanc mbiauz. Naaiv mbuo nyanc duqv nyei oc. Naaiv yie zorqv nzunc domh jaangh. Gorngv meih nyanc mv duqv nyungc nor. Oix nyanc gau mv baac se cietv hnangv yie. Meih daaih taux naaiv. Meih nzaangc oc, maiv dauh nzaangc. Nyungc, zuqc mueiz. Maiv deix dongh wuov, dongh zuqc mbiungc mbuo mbatc jiex wuov, dongh nyungc, mv zeiz aqv. Zeiz aqv. Zeiz nyei. Liuh ninh i baeqc fih hnangv nyei oc. I buatc fih hnangv nyei, yie nor yie daaih gorngv, i buatc mbatc jiex wuov, yie gorngv. Wuov nyungc orv gauh camv nyei. Wuov dauh wuov, meih zuqc meih oix orv mokv daaih, yie ganh meih zoux gauh guv zingh aqv dauh, zingh guv. Naaiv mv baac haih duqv da'baaih. Maaih nyei. Naaiv yie mv baac duqv. Buatc daaih dongh mbuo nyanc benx za'gengh ndaangc. Gorngv mbiauz biauv gopc, biauv gopc, yie daaih buatc duqv nyungc mbiauz. Yie zuqc yie dorh jienv nduov, jienv lungh sic, sic yie buatc guangc dauh daaih zuov daaih zungv duqv, dauh gaux, baac duqv i dauh, duqv diuc zoih jienv, mv siou diuc daaih buatc hnangv naaiv. Mv duqv koi, daaih mbuo nzuonx daaih nzuonx. Koi waaic. Gengh, ninh mbuo ninh mv oix nyanc fov, ninh mbuo heuc ninh nyanc, mv nyanc, ninh nyanc duqv ninh nzuonx, ziux maengc mingh maengc hnangv. Mv oix nyanc. Ziepc mbiauz, ziepc mbiauz, ziepc mbiauz. Naaiv, naaiv. Meih torng nyei diux mingh haic maah. Meih torng nyei diux mingh nziex torng meih cuotv daaih. Dungx deix nor maah, torng diux mingh aqv. Naaiv lucky dingc aqv. Kaav dangh aqv. O, i kuv diux nzeiv. Ninh ganh hnangv aqv. O, mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax, mangc gaax. O, nyei lauh haic, ninh nyei maengc yangh nyanc nzengc aqv, yie hiuv duqv nyei lorqc. Mbuo mangc gaax mbiauz. Muoz-doic aac, haaix dauh mbatc mbiauz daaih mbatc loh, mbiauz yangh, mbiauz yangh, gorngv njiec mbiauz yangh daaih mbatc duqv. Yie mbuo mungv buo dauh nyanc kuv dingc aqv. I dauh, maaih dauh mv zeiz mbiauz yangh. Haiz yaac caux orqc nyei laengz zingh. Dongh daaih naaiv mbatc, zungh zuqv liuz bin bin dauh naaiv diux dorn mbiauz dorn nyei diux mingh aqv. Mbuo daaih klienh deix. Dinh hnoi maaiz kuv diux bun jienv ninh gaax. Dinh hnoi yie ih zuqc leqv yie daaih maaiz kuv diux bun jienv ninh. Mbiauz torn nyei diux mingh aqv dauh. see, let me see. Wait, wait, wait. Slow, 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 slow. No, no. Janx-dorn mbatc duqv mbiauz, janx-dorn mbatc duqv mbiauz. See, that's the one, the corn, huh? Yeah. Good job. You got a good job. Wow. Yes, yes. Agárralo del chuzo. Wow. Métele el dedo en el chuzo. Oh, okay. Agárralo bien fuerte. So good. Agárralo fuerte. Pues no tiene. Yeah, good. Yeah. No, put the water first after you put the fish in. No, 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 don't. Yeah, you put in the net first after water and you put in. Yeah. Yeah, yeah, put it, yeah. That's a good idea. No, too much, too much. It's too much water. Halfway? Half? Yeah, yeah. Ooh, good. Very feisty. Why? It eat corn, right? Yeah. No, it worm. Oh, worm? Yeah, worm. Ah, okay. Oh, wait, no, acorn. Acorn. Okay. Meih mbuo mbatc mbiauz mienh hnangv gengh. Naaic zueiz yie jorm hnyouv dingc aqv naaic. Daaih mv bung yiem mv bung yaac taux ndau, taux ndau daaih. O, mv dauh nor, hlo deix. O, nyungc gaax mbiauz niaa dauh aac. Manc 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 manc. O, mv dauh naaic mbuo wan loh. Hlo hoz. Mv dauh dungx nyungc gaax mbiauz loh. O, mv dauh gauh henv oc, nyungc mbiauz gauh henv mbiauz yangh oc. O, nyanc nangc nzung. Nor nziex nor, nor mv longx mv longx, mbuo gorngv dorh nzuonx mingh liemh mbuo nyei aqv. Dorh nzuonx liemh mbuo nyei aqv. Yie zuov hnoi yie maaih zuqc yie ganh daaih mbatc mbuo mv duqv nzauh. Ih hnoi yie daaih caux mbuo njaaux laengz zingh mbuo heuc yie baac mv longx oc, mv duqv, mv duqv. Gunv dorh nzuonx mingh nyanc aqv nziex. Gunv dorh nzuonx. Gorngv nzuonx mv duqv, duqv dauh mv duqv dauh gorngv nzuonx mingh aqv jienv mbuo. Dinh hnoi mbuo, dinh hnoi yie, meih heuc yie mv muangx waaic yie mienh aac. Buoz fanx jiex daaih wuov dangh nor, buoz fanx jiex go deix. Yeah. Ninh mbuo mbatc duqv mbiauz daaih bun yie gorngv, gengh laengz zingh dingc aqv, mbuo muoz-doic. Mbuo mangc gaax, mbuo muoz-doic nor daaih hnangv nor, dangh yie an duqv lorqc, deix ganh duqv dauh lorqc. Mv deix janx-fu'jueiv naaiv ninh oix diex caux jienv ninh maa, ninh mbuo i muoz caux jienv ninh maa daaih mbatc mbiauz. Naaiv luc mbuo gorngv ninh mbuo bun jiex maeqc yangh, ninh mbuo kuangx ninh mbatc duqv mbiauz liuz, ih hnoi ninh mbuo daaih hnoi-hnoi daaih mbatc mbiauz deix. I dorn maac buo dorn maac naaiv, hnangv nor oc, Janx-Maengv oc. Mbuo muoz-doic Janx-Maengv, jien diex. Mbuo gorngv taux mbuo zanc mbuo fu'jueiv gauh oix gau, mbatc mbiauz jauv buonv orv jauv zoux nyei nor oix dingc lorqc. Jien diex mv ndongc maiv hnyouv mbuo oix nyanc oix hopv nyei jien gau. Hnangv nor oc. Mbuo muoz-doic gorx-youz aac, bungx-youz doic mbuo ziex dauh yiem go yiem fatv, Janx-Laauv, Vietnam, Canada, Faa^lang Deic-Bung, maiv gorngv haaix norm guoqv, haaix norm ziouc dingh, mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh dorn, loz-hnoi mbuo gorx ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv, gorx njiec daaih zauv liuz liangx, buov duqv ziouc deix njien-youh, buonv ziouc deix kouv ngorc hnaangx aqv. Baac mv gunv Taux deic-bung daaih maaih Iu-Mienh dorn mv gorx ndiangx-gorn, maiv nyanc ndiangx-dueiv aqv. Tengx Janx maaic gong, zoux gong. Maaih deix hoqc duqv guai yaac mv zuqc zoux gong kouv. Maaih deix yaac hoqc mv duqv guai, zoux gong yaac kouv. Mv zuqc gorx ndiangx-gorn, nyanc ndiangx-dueiv aqv, baac kouv nyei. Mbuo mienh naaiv oix maaih oix benx, maiv haaix dauh oix jomc, maiv haaix dauh oix hngongx, maiv haaix dauh oix a'mangc, maiv oix haaix dauh gorngv mbuo mienh hoic mbuo, mangc mbuo faam mueic, haaix dauh yaac oix longx nyei. Mbuo mv haih longx, cuotv seix daaih, yiem lorqc hungh bun pai daaih bun mbuo. Haaix dauh ziangh duqv taux wuov duqv taux wuov, haaix dauh benx duqv taux wuov benx taux wuov, haaix dauh guai duqv ndongc haaix daaih guai ndongc wuov, haaix dauh hngongx ninh daaih hngongx ndongc wuov. Haaix dauh haih gorngv waac, pai daaih haih gorngv waac daaih gorngv waac. Haaix dauh mv haih gorngv waac, pai daaih mv haih gorngv waac, daaih nzengc daaih gengh zien nyei. Mv zeiz gorngv yie gorngv daaih hnangv nor yaac binc gorngv taux mbuo cuotv seix daaih, maaih die maaih maa yungz mbuo, dorh mbuo cuotv daaih, goux mbuo hlo daaih, yiem mbuo hiuv waac daaih, haih lorz nyaah haih lorz hopv, oix zuqc tongx nimc domh mienh en zingh. Mbuo guai yiem haaix cuotv, mbuo hngongx yiem haaix cuotv, nzueic yiem haaix cuotv daaih, yie naaic gaax. Alo, muoz-doic gorx-youz hmuangx loh, yie mbuo nzuonx loh, hitv naaic. Nzuonx aqv, maiv haaix dauh. Janx zuqc maaih norm nyei lorqc, yiem lorqc, yie mbuo mbaac mbiorngz mienh, yie mbuo nzuonx aqv loh. Nzuonx aqv, nzuonx aqv, nzuonx aqv, nzuonx aqv. Nzuonx biauv aqv. Ninh mbuo bun duqv i dauh mbiauz. Ih sing bun duqv dauh yie, ndau wuov, Fuqv Seng youz bun duqv dauh yie. Haiz longx hnyouv haic a'hneiv, yie ganh aengx mbatc duqv dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mangc meih muoz ziex dauh oc. Nzuonx loh, nzuonx aqv, nzuonx aqv. Bieqc sie dauh nzuonx aqv. Laengz zingh muoz-doic mbatc mbiauz mienh. Ih sing bun duqv dauh yie, Fuqv Seng youz bun duqv dauh, yie ganh mbatc duqv dauh, duqv buo dauh. Maaih i dauh duqv nyungc, maaih dauh ganh nyungc mbiauz. Laengz zingh mbuo. Buangh jiex muoz-doic aac. Hnoi nyei mbuo daaih bye bye nzuonx aqv oc. Mbuo dinh hnoi ganh buangh jiex. Yie naaiv mingh mbuo mbatc mbiauz aqv. Mbatc mbiauz nyei jauv taux aqv. Maiv orv nyanc, maiv diuh hopv aqv yie mbuo. Ok, ziangh horngh, bye bye. Laengz zingh, laengz zingh. Haaix joux gorngv daaih benx longc, maiv nzoih longc, mv benx longc guangc nqoi. Mv dungx an hnyouv oc. Laengz zingh camv jiex mbuo muoz-doic ziex dauh maaih fingx maaih sokv ziux jienv mbuo zornc jiem duqv zornc nyaah ziouc oc. Ok, mbuo naaiv bye bye aqv. Hello, muoz-doic gorx-youz aac. A'hnoi mingh mbatc duqv deix mbiauz naaiv. Mingh mbatc duqv deix, yie mbatc duqv dungx mv dauh, mv dauh nyei pongx youv bun, mv dauh nyei pongx youv bun. Mbuo mangc gaax naaic haaix nyungc mbiauz oc. Mbuo mangc gaax, hlo gau. Duqv mbuo muoz-doic haaix dauh mbuo nyanc jiex nyei bei kuv nyei fai? A'hnoi yie mbuo buov i dauh, buov i dauh nyungc, buov dauh nyungc daaih nyanc. Se haiz kuv nyei, ga'naaiv ndaang mv nangc gaux hnangv, mv zeiz nor kuv dingc oc. Mv nzunc mangc yie hliangv deix buo dauh mbiauz. Ih hnoi yie nyanc aqv, yie hliangv ziangx liuz yie 19 inch. Zingh mbuo muoz-doic, yie go yie fatv tengx yie mangc. Laengz zingh camv jiex oc, muoz-doic aac. Dinh hnoi haaix dauh mv nqemh, nyanc naaiv daaih maaih daaih mbatc gaax, dinh hnoi haih duqv daaih baav mienh seix gaax. Kuv nor aengx daaih mbatc, gorngv kuv liuz se hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbiauz kuv fai mv kuv oc. Ok, laengz zingh oc. Ziex dauh, yiem go yiem fatv, gorngv oix zuqc caux siouv nziouv weic, gorngv lomh ziex nziouv hmuangx, gorngv daaih waac maaih hlang maaih aiv, tov zuiz guangc nqoi oc. Bye bye oc.